subscribe sāmilu. Mungta nao kaikhana ili ngathing rāye, nashi khi ot sākhala da. Hello, leishiyang sonaobing. Aja iwui channel li nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Rimeikapta ningshi hāngngaiye, kashibava iwui channel li nathumna leishilāk eina katommida, subscribe sāmikahaibing kala yangmida khalei nathum saikorali iwui ringkaphā ningshi nathum saikorali phongshokdalei kho. Kaikhana, ngasotnao kaikhanala ngathing rāmidaleiye. Ishi hi khi ot sākhala, Arunachal li pamlaga khi sāda khaleikhala dala ngathing rādaleiye. Chiwui vangla thāda i chi comment lila answer mihaipaiye, kha ina video hi semngaida yang, video pa eina semlaga thāda sāhaosine da machuklaga, aja hi video hi kasemne. Rimeikapta ina iwui aming hāngke, iwui aming hi Tamreiwon hoye, iva, iwui khanava Sharkaphungne, Litanwui azingli khalei khupa chi yang. Laga ishipana Kumram, Kumram naone, ara ishi hi Arunachal li pamda zingkum phangā kāki jihaire. 2021 li rā china wo. Arui hi zingkum pai kha zingkum phangā kāhaore ishi hi. Laga ishi hi hili pamlaga khi ot sākhala da ngahānrāda khaleibing chi. Thāda nathumnala iwui channel hi kahakla maningne, thāla nathumna katommila ngathing khami chiwui vang kachungkha ningshihaira kho, laga ina comment lila reply sāmihaipaiye, kha ina video semse da masāthu chine, chiwui vangla nathumna reply masāmimane dala, thāda yondala maphaningmihailu, ningshinaye nathumna iwui video hili yanglaga comment sākhami chiwui vang. Achonthang ina video akha sangawo, nao aming kaphokwui yang. Video akha kasang chili thāda mibingnala, ya, nashiwui chi khi khukhala dala ngahānrāye. As iwui hi shake sādalei te yo. Khi khukhala dala ngahānrāye chi, ina hili ina leida khalei hinava Nampongne. Kha khupa chi nangdeiluiye, khu chi hiwui eina kilometer 12 kathāda leire. Kha tāye thāda. Lungka da hoye wo. Khu chi yang, khu chila last ne, chiwui thiliva kapo vāhaine chi. Ishiwui eina yang, hiwui eina Pangsau Pass, Myanmar border wui ngalemli kapamne, hiwui einava nganainaye. Laga hili kapamwui ringkaphā ringkashila thāda share sāngaiye, chipava ithumna pamda khalei hi kathāda hāngsi do, marakhaliva ringphāna chi, marakhali apong akhavakva kachotla kachungkha samphange. Ringkaphā jiakha thāda ithumwui kharing kharakva alungli yang, kashak kazā rano, khikha khikha rano, thāda kapamva chingri haiye, khikha hapkakhuno lam leimane yang, ban kathā, irang kathā lam leilāmane. Thāda ramvak yangakha chingri hai, ringphānaye. Laga kashai kasak jikhala, theishirai rano, thāda ithumwui, thāda khaisā jilala, hili hongmeikharda samphangawo, ringphānaye, thāda kashai kasakwui alungliva ya. Thingna han kathālala, ishina pamda khalei hi Assam boundary, thāda Assamla nganainaomo, Assamli vālaga han kathāla khuikhava, thingna rahāla aman paishun shun eina samphang jidala. Chieina ringphānaye, chikathāli yangakha. Laga sā kathā, khai kathā hila ramvakva, ithum local wui khaisā, jiakha kongwui khai or ramsā rano, thāda aman saklāk eina samphange jila ramvakva yang. Shaingailala, pheisā leilala, masamphang atamla ngavaiye kha, hiliva, thāda khaisāla, thāda samphang shaishonne yang, athumva khai kathā hila, ithum shong thāda phāngaibingna maphāngasak jidala, laga atam ngavā chi athumva season ngavālaga yang, khai kathāla, thāda athumva atam ngavālaga phāngasakhaomo, chieina khaila tarākha lei hiliva, kongkhai kathāla, ringphānaye, laga seisā kathāla hongna chi hiliva yang, ramvakli yangakha hili ringphāmeikhare. Kachotpanava, khikhala jiakha, thāda hospital kathā, laga school kathā hi mathāda malei chila naowui vang machukha yang, katam kashila ramvak ringphāmeiya. Laga kakhanang kazā raikhava, thāda hospital khamathā makhalei hi chotlāka. China thāda kapamwui va ringphānai, khangatei va yang. Laga ishi hi hili pamda zingkum phangā ara, phangā kāki jire. 2000 ara 26 raiakha phangā complete sāhaora. Ngasotnao kaikhana ili ngathingrai, nashi khi ot sākhala da. Ishi hi missionary sālaga pamda khaleina. Ina leida khalei apam hi Buddhist na majority sālaga leida khalei apamna. Ajawui video va thāda comment li nashi khi ot sā kali pam da khangahān eina chiwui matangli thāda video hi kasemna. Nathumna iwui video hi leishilāk eina yangkhamiwui vang ningshinaira. Samkachida ithum akha eina akha katomingarok chingsa. Ajawui video va hina ngasāmsāhaoka. Next video li samphangnaosa. Mung ta thure. Ta again sāluilo. La like. Hāngse sā. Ta. Kapen manakalo. Atom. Atom.